Nyob zoo, hnub no kuv yuav coj nej tuaj saib zaub nawb. Cov zaub no mas zoo tshaj plaws li. Kuv tus me tub rau siab ntso de zaub tuaj txog ntawm teb no pom cov zaub no mos mos mas nyiam tshaj plaws li na, rau siab ntso de rau hauv nws lub kawm xwb. Ntawm no ces yog hliv cov chiv quav npua ntawm no rau lub khub no yuav coj mus phoo w rau tej koog zaub zoo tsis tshua heev na. Ces peb nyob pem toj siab no peb siv chiv tha mab xaj, xiv puis tha mab xaj li no coj los rau peb tej zaub, tej khoom noj khoom haus xwb na, peb tsis rau khes mis, tsis muaj tshuaj dab tsi coj mus ywg, peb rau li no xwb os. Ces peb cov zaub yeej zoo zoo tas zog lawm na, peb rau chiv quav npua, quav qaib, quav nyuj tso rau cov zaub xwb. Ces peb ua zaub zoo zoo tas zog li na. Ntawm no ces rau li no rau xwb os. Cov no ces yog cov pem toj nyob xub ua na, ces nws kuj loj loj thiab zoo tas zog li no lawm na. Cov zaub no peb tseb tau muaj 20 tawm hnub no xwb ces zaub yeej loj loj li no lawm. Txij thaum tseb ces los txog tav no peb tsis tau tuaj nrob nroj, tsis tau tuaj tshib li, tsuas yog tuaj tso dej ywg xwb. Zaub los yeej zoo kawg nkaus li, muaj tej tsob zaub ntsuab sib nrhav nyob rau hauv no mas mos kawg li. Cov do ntawm no ces peb rho lub hauv paus tuaj ntsaws rau xwb na, ces nws yeej loj loj, nws yeej ciaj zoo zoo li ntawd lawm. Tej zaub ntawm no ces nws yog cov zaub paj, zaub paj nplog, zaub paj txhawv kaus xwb. Zaub ntsuab mas thiaj txawj ntxim qab tshaj plaws li na, zaub ntsuab kav ntswj. Cov zaub ntsuab kav ntswj no peb tsis tshua cog laib ntau, tsuas yog tseb laib tsob puas rau hauv xyaw rau cov zaub no xwb na. Cov taum no los yeej zoo kawg nkaus li thiab os, tiam sis nws tsis tau loj na, nyuam qhuav pib yuav ntse nreeg, nyuam qhuav rau nreeg tau ob peb hnub no xwb, nyuam qhuav pib hlav xwb na. Zaub mas zoo kawg nkaus li os. Tej zaub no, puag nram no ces yeej yog zaub li zaub xwb na. No ces kuv twb los de tau ib qho rau hauv kawm no lawm, coj pes noj. Zaub mas mos kawg nkaus li, ntxim qab kawg li os. Zaj no lawm nrad ces peb yeej cog tib co zaub txhawv paj txhawv ntsuag no xwb na. No rau puag tim ntug laj kab uas cov rau rau nreeg taum thiab ntug laj kab no mus puag nram no ces yeej cog tib co zaub txhawv kaus no xwb os. Ntawm no ces tab tom ywg dej rau cov zaub na puag nram no na. Ces hnub no kuv yuav coj nej sawv daws los nrog kuv saib zaub li no xwb os.